מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף י"ג עמוד א'. לאמיר ליינען דף י"ב עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, מכניס אדם פירותיו מפני הגנבים. ווייטער, זאכן וואס איך קען גיין מאכן אויף חול המועד, איז אלס טירחא, נארמאל וואלט איך נישט געקענט אריינברענגען מיינע פירות פונעם פעלד אריין אין שטוב אריין, נאר דא מעג איך עס יא מפני הגנבים. ווייטער, ס'איז א דבר אבד, די מינוט איך האב מורא מענטשן זאלן עס צונעמען איז דאס אוודאי א דבר אבד, און פארדעם מעג איך דאס מאכן אויף חול המועד. אזוי אויך, ושולה פשתנו מן המשרה בשביל שלא תאבד. אזוי אויך א מענטש האט איינגעווייקט זיין פלאקס אינעווייניג אין וואסער, מען פלעגט עס איינווייקן, שפעטער קען מען עס לייכטער סעפערירן וואס איך וויל יא האבן וואס איך וויל נישט האבן, איז אז איך לאז דארטן צו לאנג וועט עס ווערן פארפוילט. איז פאר דעם וואס זאלסטו וויסן, וויבאלד מען דארף עס יעצט ארויסנעמען, האט עס א דין פון א דבר אבד, און פאר דעם מעג איך דאס מאכן הגם ס'איז טירחא. אבער איין זאך לייגט די משנה צו, ובלבד שלא יכוון את מלאכתו במועד. וואס דו מוזט אבער אכטונג געבן איז, אז דו לאזט נישט דווקא דיין ארבעט פאר חול המועד. דאס הייסט, דו האסט נישט געקענט מאכן פארדעם, און יעצט ביסטו דא stuck, אה, ס'איז חול המועד וואס זאל איך טון, ס'איז א דבר אבד, פיין האט מען דיר מתיר געווען. אבער לכתחילה די מענטש זאל זאגן ווייסטו וואס, חול המועד האב איך צייט, איך האב געדולד, לאמיר עס לאזן אויף דעמאלס, אוודאי אויף אזא זאך קען איך דאס נישט טון. און אויף דעם לייגט די משנה צו, וכולן אם כיוונו מלאכתו במועד, אויב אבער דער מענטש האט מחליט געווען, איך לאז עס יא למועד, זאלסטו וויסן, יאבדו, דאס מיינט אז מען מעג שוין מער נישט האבן קיין הנאה דערפון, און פאר דעם זאלסטו וויסן, לאז גארנישט איבער, ווייל אויב האסטו עס יא דווקא געמאכט זאלסטו וויסן, קען איך נישט האבן קיין הנאה פון די אלע זאכן. זאגט די הייליגע גמרא, תנא האבן געלערנט אזוי, ובלבד שיכניס בצנעה לתוך ביתו. הגם מ'האט יעצט מתיר געווען אז דבר אבד, האט מען דאך מתיר געווען דו קענסט מאכן געוויסע זאכן, אפילו ס'איז טירחא לאז איך דיך מאכן. איין זאך אבער יא, ס'מוז זיין בצנעה. דאס הייסט איך וויל נישט מאכן אזא גאנצע פאמפעריי פון דעם, וואס מ'שלעפט, מ'טוט, מ'מאכט, ווייל ס'וועט אויסקומען א קלקול פון דעם. מענטשן פארשטייען נישט יא דבר, נישט דבר אבד. מענטשן זעען נאר קוק, דער איד ארבעט, ער שלעפט, ער מאכט, אה, מסתמא מעג מען. איז לערנען זיי פון זיך אויכעט. וויל איך נישט מענטשן זאלן דאס טון, איז פאר דעם דער היתר איז דווקא בצנעה. דערציילט די גמרא אז רב יוסף הוה ליה כשירי, רב יוסף האט געהאט אזעלכע שווערע beams, שווערע העלצער וואס ער האט געהאט, און ניעלינהו ביממא האט עס אריינגעברענגט צו זיין שטוב אריין דורכן טאג, דאס הייסט האט מורא געהאט דארטן פון גנבים, וואס די מעשה איז נאר געווען אז דבר אבד האט ער געהאלטן מען דארף עס ארייננעמען, און ער איז געווען גערעכט מען מעג עס ארייננעמען. נאר וואס, ער האט עס אריינגענומען בייטאג. אמר ליה אביי האט אביי אים געפרעגט, והתניא אונז האבן דאך געלערנט, ובלבד שיכניסם בצנעה בתוך ביתו. אונז האבן דאך געלערנט, די צייט וואס מען דארף עס ארייננעמען, דארף זיין בצנעה. so וואס ברענגסטו עס יעצט אינמיטן העלן טאג, מענטשן זעען ווי דו שלעפסט און טוסט און מאכסט, לכאורה וואלסטו געדארפט טון א אנדערע צייט, בצנעה זאל עס געדארפט זיין. אמר ליה זאגט אים זאלסטו וויסן, צנעה דהני יממא היא. די beams, די העלצער, דו ווילסט עס מאכן בצנעה, מוז עס זיין בייטאג. פארוואס? ווייל כיוון דבליליא בעי גברא יתירא, ווייל אויב וואלט זיך עס געמאכט ביינאכט, ס'איז טונקל, מען זעט נישט פונקטליך ווי מען גייט, מען שלעפט די שווערע זאכן, וואלט איך געדארפט האבן עקסטער מענטשן. ובעי מדכרא דנורא, וואלט אויך געדארפט האבן א פאקל, איך דארף מאכן לעכט, דאס הייסט ס'איז pitch dark, דארף איך מאכן לעכטיגקייט דא. איז ווייטער, מען קומט דא מענטשן קום מען גייט שלעפן, מיט אבוקה של אור. אויב אזוי זאלסטו וויסן אשוי מילתא וואלט עס געמאכט אסאך א גרעסערע מצב, ס'וואלט געווען אסאך מער באקאנט, יעדער וואלט צוגעקוקט, קוק מען שלעפט דא מען מאכט דא. איז פון דעם האט געזאגט זאלסטו וויסן, פאר די beams, די בעסטע זאך איז אז מען מאכט עס דורכן טאג, מען דארף האבן ווייניגער מענטשן, ס'גייט שנעלער, ס'איז שטילערהייט, אפשר מענטשן וועלן זעהן, אבער ביינאכט וואלט עס געמאכט אסאך גרעסערע מצב, וואלטן אסאך מער מענטשן מיטגעהאלטן. זאגט די גמרא ווייטער ושולה פשתנו מן המשרה, מען קען ארויסנעמען זיין פשתן וואס ליגט אין די משרה אינעווייניג. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בעא מיניה רבי ירמי' מרבי זירא, כיוון מלאכתו במועד, אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה אז אויב טאקע ער לאזט יא, ער לאזט זיין גאנצע ארבעט פאר חול המועד, יעצט דורכן יאר איך האב נישט קיין נערוון איך וויל נישט, נע, איך וועל עס מאכן חול המועד דעמאלטס האב איך צייט, און איך וועל נוצן דעם תירוץ ס'איז דבר אבד, דבר אבד קען איך מאכן, פיין וועל איך עס מאכן אזוי. איז אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ס'איז אסור בהנאה. די שאלה איז נאר, למעשה דער מענטש האט יא איבערגעלאזט פאר מועד, און מת און ער איז געשטארבן, און יעצט האב איך דא א שאלה איין מינוט. דער מענטש, דער מת, ער האט עובר געווען. ער אליינס וואלט זיכער נישט געקענט האבן הנאה דערפון, ווייל ער וואלט עס נישט געמעגט לאזן פאר מועד. למעשה האט עס יא געלאזט אויף מועד, און האט עס אריינגעשלעפט. און יעצט די שאלה איז, מהו שיכנסו בניו אחריו, וואס איז יעצט די דין מיט זיינע קינדער? זאג איך אז דער אייטעם איז א זאך וואס מ'קען נישט האבן קיין הנאה דערפון, און פאר דעם גייט עס נישט אן צו עס איז פאר די מת צו עס איז פאר די קינדער, למעשה האט מען דאס געמאכט אויף חול המועד, קען איך עס נישט נוצן און פאר דעם איז דאס אסור בהנאה. אדער זאג איך ניין, דאס איז נאר פאר די מת, די קינדער וואס זענען זייער עפעס שולדיג, און זיי קענען יא האבן הנאה דערפון. און די גמרא גייט יעצט זוכן וואו זע איך ענליכע פלעצער און לאמיר זען צו איך קען עס פארגלייכן צו עפעס א געוויסע פלאץ. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אם תמצא לומר לאמיר אפשר גיין צו צרם אוזן בכור. יעדער איינער ווייסט א בכור באלאנגט צום כהן, יעצט אויב איז די בהמה א טהור'דיגע בהמה, די כהן דארף עס נעמען בית המקדש, מען שעכט עס דארט און שפעטער עסט ער עס פאר זיך. אויב אבער דאס איז א בהמה וואס האט א מום, האט עס נישט די קדושה אז מען דארף עס ארייננעמען בית המקדש צו שעכטן, נאר ווי ער איז נאר קען ער שעכטן און קען הנאה האבן דערפון. איז ער געגאנגען יעצט צרם אוזן בכור, ער מאכט א מום דארטן אין די אויער פון די בכור, און נאכדעם פיין, יעצט קען ער עסן די בהמה ווי ער וויל. אויף דעם די הלכה איז, וויבאלד איז עובר געווען אזא איסור דאורייתא, וואס די תורה זאגט אונז זייער קלאר אז מום לא יהיה בו, לערן איך פון דעם אז מען טאר נישט מאכן קיין מום, און וואס ער האט עובר געווען איז זיכער א דאורייתא. זענען געקומען רבנן און געזאגט רבנן, קנסו בנו אחריו, זאלסטו וויסן, נישט נאר דו אליינס וואס האסט געמאכט א מום, אויף דיך איז דא אן איסור פאר דעם, נאר אפילו אויב דער מענטש איז געשטארבן און ער לאזט עס איבער פאר זיינע קינדער זאלסטו וויסן, קנסו בניו אחריו, בנו אחריו, זיין קינד האט די זעלבע הלכה אז ער קען עס נישט גיין עסן. משום דאיסורא דאורייתא, אבער דאס קען איך אפשר זאגן, דארטן טאקע לייגט מען אריבער דעם איסור, דאס הייסט די קנס וואס רבנן האבן געגעבן, ברענגט מען טאקע אריבער צום נעקסטן דור, קען אבער זיין דארטן דאס איז דווקא ווייל דאיסורא דאורייתא, מען האט עובר געווען א שווערע איסור דאורייתא, דער מענטש האט געמאכט א מום, דארף מען אים געבן א קנס, איז רבנן זאגט די קנס איז נישט נאר פאר דיך פאר דיינע קינדער אויך. פיין, דאס קען איך דערהערן. אבער ואם תמצא לומר, אפשר לאמיר גיין צו א צווייטע פאל, וואס מכר עבדו לעובד כוכבים. א מענטש האט געהאט א עבד כנעני, און האט אים ווייטער פארקויפט צו א גוי. יעצט ווילאנג דער עבד כנעני איז געווארן א עבד ביי א איד, פארשטייט ער דארף ער מאכן די מצוות אזוי ווי א פרוי. איז יעצט וואס איז געשען איז, האט ער גענומען דעם עבד, און ער איז אים געגאנגען פארקויפן פאר א גוי. יעצט זאגט בעצם דאס איז א איסור דרבנן צו טון אזא זאך. יעצט ומת, דער בעל הבית וואס האט פארקויפט דעם עבד איז געשטארבן, קנסו בנו אחריו, האט מען געמאכט די זעלבע קנס וואס דער טאטע האט, האט די קינד אויכעט. דאס הייסט מען האט געלייגט א קנס אויפן טאטן, זאלסט וויסן וויבאלד דו האסט פארקויפט אזא אן עבד צו א גוי, דארפסטו אים צוריק קויפן, און נישט נאר סתם פאר די פרייז וואס יענער האט אים געקויפט, נאר אפילו ביז הונדרעט מאל מער וואס זיין value איז דארפסטו אים צוריק נעמען. און דאס נישט נאר דער טאטע אליינס וואס האט אים פארקויפט, דער זון וואס האט אים פארקויפט האט די זעלבע הלכה, דער קנס איז נישט נאר אויפן טאטן נאר אויפן זון אויך. און אויף דעם זאגט די גמרא, דא די גאנצע איסור פון פארקויפן א עבד איז דאך א דרבנן, און נאך אלץ זעה איך אז דאס רבנן געמאכט א תקנה נישט נאר פאר דער וואס האט געטון די פעולה, נאר פאר די קינדער אויך. אפשר קען איך דאס אריבערנעמען צו אונזערע שאלה? און אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער אפשר נישט, משום דכל יומא מפקר ליה ממצוות. קען זיין דארטן איז אביסל אנדערשט, ווייל דער איסור וואס ער האט דא געמאכט, דאס הייסט דער פראבלעם וואס ער האט דא created, איז געווען א ערנסטע פראבלעם. דורך דעם וואס דו האסט מיר יעצט געשיקט צום גוי, קען ער דאך נישט האלטן די מצוות וואס ער דארף האלטן, און פאר דעם האסטו געטון עפעס א מורא'דיגע עוולה. האסט געטון אזא עוולה האבן חכמים געזאגט ווייסט וואס, מען דארף לייגן א קנס פאר דיך, אבער נישט נאר פאר דיך פאר דיינע קינדער אויכעט. אבער הכא דא ביי אונז וואס איז מאי? וואס איז דא די הלכה? דא ער האט געטון אן עוולה, ער האט איבערגעלאזט זיין ארבעט צו גיין עס מאכן חול המועד. okay, אבער די גאנצע חול המועד איז דאך נאר דרבנן'דיגע דין, דאס הייסט ווייל בעצם מדאורייתא וואלט, דו זעסט דאך ס'איז דא א היתר, דאס הייסט דו זעסט דאך ווען ס'איז א דבר אבד, אין א נארמאלע פאל מעג איך עס יא, נאר דא מעג איך עס נישט פארוואס ווייל דו האסט עס איבערגעלאזט, דאס הייסט א דין דרבנן. און וועגן דעם די שאלה איז דא ווען מ'האט ארויפגעלייגט א קנס אויף אים אז דו מעגסט נישט האבן קיין הנאה דערפון, ווי ווייט האט מען געלייגט דעם קנס? איז דאס נאר פארן טאטן? אדער ניין פאר די קינדער אויכעט, און פאר דעם אויב די טאטע איז געשטארבן האלט זיך ווייטער דעם קנס אויף די חפצים, און זאלסטו וויסן זענען אסור בהנאה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, גברא קנס רבנן, די שאלה דא איז, די קנס וואס מען האט ארויף געלייגט איז געלייגט געווארן אויפן מענטש, והא ליתא ער איז שוין מער נישט דא ווייל ער איז שוין געשטארבן, או דילמא ממונא קנס רבנן, אדער אפשר ניין, די קנס האט מען ארויף געלייגט אויפן חפץ אויפן געלט פונעם טאטן, והא איתיה און דאס איז דא, הגם די מענטש איז שוין געשטארבן, אבער די חפץ, דאס וואס מ'האט געמאכט די מלאכה אויף דעם אויף חול המועד, דאס איז נאך דא, און אויב אזוי אפשר די קנס ליגט אויף דעם, און פאר דעם אפילו די קינדער מעגן נישט האבן קיין הנאה דערפון. אמר ליה האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, תניתוה, אונז האבן עס דאך געלערנט. זאגט ער אזוי, אונז האבן געלערנט ס'דא געוויסע איסורי דרבנן, ווי למשל שדה שנתקבצה בשביעית. א מענטש האט אויפגעהויבן, האט א פעלד, און האט אוועקגענומען דארטן די קוצים, ער האט זיי אלע ארויסגענומען פונעם פעלד, דאס הייסט בעצם האט ער געוואלט צוגרייטן זיין פעלד מען זאל עס קענען איינפלאנצן. יעצט ווען רעדט מען דא? בשביעית. און פאר דעם זאגט ער, די שדה שנתקבצה בשביעית. ס'איז נישט קיין ריזיגע מלאכה, און די ראשונים זאגן מ'רעדט דא שוין פון געשניטענע זאכן, הייסט עס נאר אביסל מסדר זיין פעלד, ער רייניגט עס אויף אביסל. אויף דעם איז די הלכה איז, תזרע למוצאי שביעית. הגם ער האט פאלש געטון, באמת וואלט ער דאס נישט געדארפט טון ווייל ער מאכט דא עפעס א שטיקל הכנה כדי מען זאל אים קענען איינפלאנצן, אבער דאך ס'איז שוין געווען געשניטן און סך הכל הייבט עס אויף, אויף דעם זאלסטו וויסן, מען געבט אים נישט קיין קנס און פאר דעם תזרע למוצאי שביעית, ער קען ווייטער איינפלאנצן דארט מוצאי שביעית. נאך א פאל, נטיבה או נידרה, אויב איז ער אבער געגאנגען און האט מזבל געווען זיין פעלד, דאס הייסט ער ברענגט דא א גאנצע fertilizer, א גאנצע לארי, א גאנצע, איך ווייס, א quantity פון דעם, און ער גייט דא פערטילייזן זיין פעלד, או נידרה, אדער פשוט ער שיקט אריין א סטאדע אריין אין פעלד אריין, דורך דעם באמאכן זיי דאס פעלד און דורך דעם וועט שפעטער אלעס בעסער וואקסן. אויף דעם זאלסטו וויסן, לא תזרע למוצאי שביעית. אויף דעם האבן רבנן געגעבן א קנס, היות דו האסט דא עובר געווען, נישט קיין דאורייתא אבער דרבנן האסטו יא עובר געווען, דורך דעם וואס דו האסט דא געמאכט בעסער דיין פעלד, דו האסט עס צוגעגרייט יעצט לזריעה, פאר דעם זאלסטו וויסן, לא תזרע למוצאי שביעית. ואמר רבי יוסי בר חנינא, זאגט רבי יוסי בר חנינא, נקטינן, אונז האבן דא געלערנט, היטיבה, דא וואס ער האט בעסער געמאכט זיין פעלד, זאלסטו וויסן ומת, און אפילו שפעטער איז ער געשטארבן, בנו זורע, זיין זון ער מעג שפעטער יא איינפלאנצן. אויב אזוי זאגט די גמרא, זע איך דאך פון דארטן אלמא לדידיה קנסו רבנן, לבריה לא קנסו רבנן. זע איך פון דארטן, ביי שמיטה זע איך אז די קנס איז געלייגט געווארן אויפן מענטש וואס ער האט עובר געווען. דו ביסט געגאנגען פערטילייזן דיין פעלד, דו ביסט געגאנגען קומען מאכן בעסער דיין פעלד, דו האסט עס געמאכט אויף אזא אן אופן, ס'האסט אריינגעברענגט א סטאדע, נישט קיין חילוק ווי ס'איז. זאלסט וויסן למוצאי שביעית מעגסט נישט איינזייען. אבער זאגט רבי יוסי דאס איז נאר פארן באלעבאס אליינס. אויב די באלעבאס איז אבער געשטארבן, און ער לאזט יעצט איבער קינדער מיטן פעלד, זיי מעגן יא איינפלאנצן. איז פאר דעם וויל די גמרא זאגן, אלמא לדידיה קנסו רבנן, לבריה לא קנסו רבנן. און אויב אזוי לאמיר דאס אריבערנעמען צו אונז, הכי נמי לדידיה קנסו רבנן, לבריה לא קנסו רבנן. איז ביי אונז רעדט מען דאך אויך דא פון א דרבנן, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די זעלבע דין וועט זיין ביי אונז אויכעט, פאר דער מענטש אליינס וואס האט געטון די מלאכה אויף חול המועד, ער האט עס דווקא געלאזט פאר חול המועד, זאלסטו וויסן פאר דיך האט מען קונס געווען און געזאגט זאלסטו וויסן עס ווערט אסור בהנאה, דו קענסט נישט הנאה האבן דערפון, אבער אויב שטארבט ער, און יעצט לאזט ער איבער דאס אלע זאכן מיט די קינדער, לדידיה קנסו רבנן לבריה לא קנסו רבנן, די קינדער זיי האבן נישט דעם קנס, און פון דעם זאלן זיי וויסן, די קינדער אליינס, זיי מעגן יא הנאה האבן פון די חפצים. אמר אביי, זאגט אביי, איך וועל דיר ברענגען א ענליכע דין אויכעט. נקטינן אונז האבן א מסורה אז טמא טהרותיו ומת. לאמיר זאגן א מענטש איז צוגעגאנגען צו א חבר זיינע, און דער חבר האט געהאט אסאך פירות פון תרומה, און ער איז געווען אויפגערעגט אויפן חבר, קומט ער מיט א שרץ און ער איז מטמא דעם גאנצן תרומה. דאס הייסט, ער האט געהאט א גאנצע pile, און פשוט מיט א שרץ רירט עס אן, די גאנצע זאך ווערט תרומה. יעצט היות עס איז געווען תרומה, תרומה וואס איז געווארן טמא קען איך גארנישט טון דערמיט. יעצט קומט ער צו בית דין און ער פארלאנגט פון יענעם האלא דו האסט מיר קאליע געמאכט מיין סחורה. די פראבלעם איז נאר דער וואס האט עס דא געטון ער איז געשטארבן. אויף דעם די הלכה איז לא קנסו בנו אחריו. נארמאל דער באלעבאס אליינס ווען ער האט עס געמאכט ער האט מטמא געווען זיין חבר זיין חבר זאכן פאר אים אליינס, הגם אין עצם קען ער זאגן קוק כ'האב נישט געמאכט קיין שום שאדן, די פירות וואס דו האסט געהאט האסטו נאך אלץ, ווייז מיך עפעס עפעס איז דא אנדערשט. ווען דו קומסט מיר תובע זיין ביי בית דין איך האב דיר קאליע געמאכט דיין פרוכט, וועל איך זאגן וואס? כ'האב גארנישט צוגענומען פון דיך, דו האסט אלעס, ס'פעלט גארנישט, יעדע עפל וואס איז געווען דא האסטו נאך אלץ, וואס האב איך געטון? א שרץ האט עס אנגערירט? וואס? ס'איז גארנישט, קענסט מיר ווייזן? ניין. און פארדעם זאל בעצם קענער טענה'ן אז ס'איז גארנישט, האט מען געמאכט זאלסטו וויסן איך גיי דיר געבן א קנס, אלס קנס באשטראף איך דיך אז דו מוזט עס צאלן. הגם ס'איז א שאדן וואס איך קען נישט זען, דאס איז די קנס. אבער יעצט אויב ער איז געשטארבן, דארט אין די הלכה די זעלבע זאך, לא קנסו בנו אחריו, מ'האט נישט געמאכט קיין גזירה אויפן קינד אז ער מוז עס צאלן. ווייל מאי טעמא? ווייל היזק שאינו ניכר לא שמיה היזק. די גאנצע היזק וואס דער מענטש האט דא געמאכט איז א היזק וואס מ'קען נישט באמערקן, ס'איז נישט ניכר. און פאר דעם לדידיה קנסו רבנן. אויף אים אליינס אויפן מענטש, אויף אים האט מען ארויפגעלייגט א קנס, לבריה לא קנסו רבנן. ווען רבנן האבן געמאכט דעם קנס, איז דאס נאר געווען פאר דעם מענטש וואס האט געטון דעם עוולה, אבער דאס ווייטער צו געבן צו די קינדער, לא קנסו רבנן, זעסטו נאכאמאל די זעלבע זאך, און פאר דעם ביי אונז אויכעט. מען האט געלייגט א קנס, דו האסט געטון א זאך אויף חול המועד וואס דו האסט נישט געדארפט טון, ווייל דו האסט עס דווקא געלאזט, דו אליינס מעגסט נישט הנאה האבן דערפון, דיינע קינדער, זיי קענען הנאה האבן דערפון, ווייל לדידיה קנסו רבנן, לבריה לא קנסו רבנן. זאגט די הייליגע משנה, אין לוקחין בתים, עבדים, ובהמה, אלא לצורך המועד. גיין איינקויפן חול המועד, כ'וויל זיך קויפן א עבד, כ'וויל זיך קויפן א הויז, א שדה, אויף דעם איז די הלכה זאלסטו וויסן, לצורך המועד מעג איך עס מאכן, שלא לצורך המועד קען איך נישט, נישט דא קיין היתר סתם צו גיין מאכן זאכן אויף מועד. דאס הייסט אבער אויב ס'איז לצורך המועד, דאס הייסט איך האב נישט, איך האב נישט קיין הויז וואו צו וואוינען, איך דארף יעצט האבן עפעס א עבד וואס זאל מיך באדינען, איך דארף האבן די אלע זאכן ווי לאנג ס'איז צורך המועד, דעמאלטס איז דא מעג איך עס טון אוודאי. נאך א זאך, או לצורך המוכר שאין לו מה יאכל. אזוי אויכעט, לאמיר זאגן איך דארף נישט האבן דעם חפץ, יענער פארקויפט א פעלד, יענער פארקויפט א עבד, יענער פארקויפט א הויז, איך דארף עס נישט האבן צורך המועד. איז פאר מיך אלס לוקח דאס צו גיין קויפן איז דא אן איסור. דער פראבלעם איז נאר דער מוכר, ער דארף פארקויפן זיין הויז ווייל ער דארף האבן געלט פאר יום טוב. ער דארף פארקויפן זיין עבד, ער דארף פארקויפן זיינע חפצים פשוט ווייל ער דארף צוקומען צו געלט יעצט. איז פאר אים דאס א צורך המועד. איז פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אפילו פאר מיך לוקח דאס אפשר נישט קיין צורך המועד, אבער אויב פאר די מוכר זייט פאר אים איז דאס א צורך המועד, איז דאס אויך א היתר פאר מיך צו גיין קויפן, פשוט כדי די מוכר זאל האבן זאל קענען צוקומען צו געלט. און ווייטער ראשונים זענען שוין מסביר, אין לו מה יאכל מיינט נישט דווקא אז ממש אנע דעם גייט די נשמה אויס. דאס מיינט מען נישט. מען מיינט אייביג צו זאגן אין לו מה יאכל מיינט צו זאגן, ער האט וואס, די basic ברויט און וואסער דאס האט ער. נאר ער וויל האבן אביסל מער, וויל האבן אביסל א באקוועמערע יום טוב, אביסל זיך מעדן זיין אויף יום טוב. און דאס איז די זעלבע הלכה, דאס פאלט אריין אין אין לו מה יאכל. און אויף דעם זאלסטו וויסן אז דו דארפסט עס פארקויפן וועגן דעם, און דו האלטסט עס ביים פארקויפן וועגן דעם. אפילו איך מטעם לוקח איך האב נישט קיין היתר, אבער מצד אים איז דא א היתר קען איך עס גיין קויפן. זאגט די גמרא אזוי, בעא מיניה רבא מרב נחמן, פרעגט רבא פון רב נחמן אזוי, שכר פעולה שאין לו מה יאכל מהו? אין די משנה האבן מיר גערעדט, איך פארקויף, איך קויף, דאס הייסט זאגן ס'איז בעצם א לייכטע transaction. וואס איז אבער נאך א פאל וויל איך דיר געבן. ס'דא א מענטש וואס ער איז אן ארבעטער און ער האט נישט וואס צו עסן. ווייטער, האט נישט וואס צו עסן מיינט נישט אז ער גייט אויס די נשמה נאר ער דארף האבן יעצט געלט פאר יום טוב. יעצט, וועג וואס ער קען צוקומען צו געלט איז, ער גייט מאכן ארבעט. לאמיר זאגן ער איז א plumber. און די שאלה איז, דער plumber פאר זיך אליינס, ער אוודאי קען זיך גיין פארדינגען. דאס הייסט אין לו מה יאכל קען ער מאכן וואס ער וויל. די שאלה איז נאר, קען איך אים גיין דינגען יעצט, וויבאלד איך דארף אים נישט האבן יעצט. איך האב נישט קיין צורך המועד איך דארף אים א plumber. ער האט אבער א צורך המועד צוצוקומען צו געלט. וויל איך אים גיין דינגען פשוט ער זאל קענען צוקומען צו געלט. און דאס איז די שאלה יעצט. קען זיין ווען ס'קומט צו געלט, אה יענער דארף האבן געלט קען איך קויפן זיין הויז, קען איך קויפן זיין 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 שדה, זיין עבד. פארוואס? ווייל ער דארף צוקומען צו געלט. דאס איז א לייכטע transaction. וואס איז אבער מעג איך אים זאגן ווייסט וואס קום ארבעטן פאר מיך און איך דארף נישט האבן די ארבעט יעצט לצורך המועד, קום ארבעטן פאר מיך און אזוי וועל איך דיר צאלן, און די שאלה איז מעג איך טון אזא סארט זאך צו דאס קען איך נישט טון. אויף דעם פרעגט די גמרא בעא מיניה רבא מרב נחמן, שכר פעולה שאין לו מה יאכל מהו? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי. אמר ליה, זאגט אים, זאלסטו וויסן, תנינא, אונז האבן דאס געלערנט, או לצורך המוכר, שאין לו מה יאכל, די משנה זאגט אונז, איך קען דא גיין צום מוכר, איך קען קויפן פון אים די זאכן, און ווען איז דאס א היתר? או לצורך המוכר, שאין לו מה יאכל. און אויף דעם פרעגט די גמרא, לכאו' די ווערטער שאין לו מה יאכל פעלט נישט אויס. די משנה וואלט געקענט זאגן אין לוקחין בתים, עבדים ובהמה אלא לצורך המועד, או לצורך המוכר. די ווערט וואס דו לייגסט מיר טו, וואס דו לייגסט מיר דא צו, שאין לו מה יאכל. לאתויי מאי, וואס קומסטו מיר צולייגן מיט די ווערטער? וויל די גמרא זאגן, לכאורה דאס מיינט צו זאגן די משנה געבט מיר נאך א פאל. לאו לאתויי שכר פעולה. אז די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן אזוי, איך מעג קויפן, ווען ס'איז צורך המועד. יענער מעג פארקויפן, ס'הייסט ווייטער איך קען עס קויפן פון אים ווייל ער דארף עס האבן. ווי די משנה זאגט אונז, ס'איז לצורך המוכר. און יעצט קומט נאך א פאל, ושאין לו מה יאכל, און אין בכללות'דיג ווען יענער האט נישט וואס צו עסן, קען איך מאכן די זעלבע זאך, איך געב אים א דזשאב, איך געב אים ארבעט, און פאר דעם גיי איך אים צאלן, און מיט דעם וועט יענער קענען קויפן. און לכאורה מיט דעם וואס די משנה לייגט מיר צו די עקסטערע ווערטער, שאין לו מה יאכל, ליגט דאס אין דעם אז איך קען אים געבן א דזשאב, הגם איך דארף עס נישט האבן, ס'איז זיכער נישט קיין צורך המועד פאר מיך, נאר איך וויל אים געבן געלט, דאס לכאו' ליגט אין די ווערטער שאין לו מה יאכל, ווייל בעצם איז עס איבעריג. און אויף דעם זאגט די גמרא, אה, דו ווילסט עס נוצן צו ענטפערן אונזערע שאלה, זאג איך דיר ניין, אמר ליה ניין, לא, פירושי קא מפרש, אזוי האט מען געלערנט לכתחילה. דאס איז נישט עפעס א נאך א פאל וואס די משנה וויל צולייגן, די משנה זאגט מיר פשוט, אין לוקחין בתים ועבדים ובהמה אלא לצורך המועד, איין זאך. או לצורך המועד, אבער פארוואס צורך המועד? האסטו געמיינט איך פארשטיי עס פשוט? לייג די משנה פשוט צו די ווערטער וואס די משנה איז מסביר. פארוואס זאל דער מוכר מוזן פארקויפן? ווייל אין לו מה יאכל. און פאר דעם זאג איך דיר דאס איז פשוט א הסבר פארוואס דער מוכר פארקויפט. אבער צו זאגן דאס איז עפעס נאך א סיבה נאך א פאל, אויף דעם זאג איך דיר ניין. און פאר דעם זאלסטו ווייטער די זעלבע שאלה דא. קען איך אים געבן דא א ארבעט? איך דארף עס נישט האבן, אבער יענער דארף צוקומען צום געלט, קען איך דאס מאכן? אויף דעם זאגט די גמרא, איתיביה אביי, פרעגט אביי אזא סארט שאלה. זיי האבן געלערנט אז אין כותבין שטרי חוב במועד, מען קען נישט שרייבן א שטר חוב, דאס הייסט איך בארג געלט פון א צווייטן, שרייבן א שטר חוב שרייבט נישט אויף חול המועד. ואם אינו מאמינו, אויב די מלווה גלייבט נישט דעם לווה, או שאין לו מה יאכל, דעמאלס זאלסטו וויסן הרי זה יכתוב דעמאלס קען מען שרייבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא לאמיר דא נאכאמאל פארשטיין וואס די ברייתא זאגט דא, שאין לו מה יאכל לאתויי מאי. פריער האסטו מיר געוואלט קומען מיט א שיינע תירוץ און האסט מיר געענטפערט, די ווערטער שאין לו מה יאכל איז א הסבר, ס'שטייט עפעס פארדעם און דאס איז געווען א שיינע הסבר. ווי די משנה האסט געקענט מסביר זיין, ס'איז לצורך המוכר, וועלכע סארט מוכר שאין לו מה יאכל. אבער דא לאמיר זען צו מ'קען מאכן די זעלבע זאך. די ברייתא זאגט אונז אין כותבין שטרי חוב במועד. זייער קלאר, א מענטש בארגט איינער פונעם צווייטן מעג מען נישט שרייבן. ואם אינו מאמינו, ווייטער גייט עס אויב גלייב איך אים נישט, די לווה איז נישט באגלייבט ביים מלווה, דעמאלס מעג ער שרייבן. און יעצט קומסטו מיט נייע ווערטער, או שאין לו מה יאכל. דאס הייסט ס'איז געווען א פאל, יעצט קומט א נייע פאל, או שאין לו מה יאכל. און אויב אזוי דאס הייסט די או שאין לו מה יאכל איז א separate פאל, גארנישט מיטן מלווה. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער לאתויי מאי וואס קומט מיר דאס צוצולייגן? לאו לאתויי שכר פעולה. לכאורה רעדט מען דא אין א פאל וואס דער פועל, דער מענטש נעבעך האט נישט וואס צו עסן, און אויף דעם זאגט מען די ברייתא, או שאין לו מה יאכל, ווער? אין דעם פאל רעדט מען דא פונעם סופר, דער סופר האט נישט וואס צו עסן, ער דארף האבן געלט פאר יום טוב, קען איך אים זאגן אה קום, איך דארף האבן א סופר, איך דארף מען זאל דא שרייבן א שטר צווישן מיך מיט מיין חבר, אונז האבן געבארגט זיך איינער געלט, שרייב ביטע דעם שטר פאר אונז. זע איך דאך פון דא אז די ברייתא געבט אונז א היתר אז דער סופר האט נישט וואס צו עסן, קען איך אים בעטן שרייב. דאס הייסט ס'איז דא א היתר צו שרייבן אויב איך גלייב איך אים נישט, און ס'איז דא א היתר אויב ער האט נישט וואס צו עסן, דער סופר האט נישט וואס צו עסן. אויב אזוי שמע מינה זע איך פון דא זייער קלאר, זאלסטו וויסן אז דער פועל וואס האט נישט צו עסן, קען איך אים דינגען, איך קען אים געבן א דזשאב פשוט ער זאל צוקומען צו געלט, איך דארף נישט דעם דזשאב, איך וויל נישט דעם דזשאב דווקא יעצט, איך וויל עס דיר נאר געבן כדי זאלסט האבן עסן, מעג מען דאס טון. אויף דעם זאגט די גמרא, מותיב רב ששת, פרעגט רב ששת אזוי, וחכמים אומרים, שלש אומניות עושים מלאכה בערבי פסחים עד חצות. יעדער איינער ווייסט דאך, ערב פסח איז דא א מחלוקת, מעג איך יא מאכן מלאכות, מעג איך נישט מאכן מלאכות, מקום שנהגו אזוי, און ס'איז געווען מקום שנהגו אזוי. אבער אויף דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, דריי אומנות'ן, דאס איז יעדער איינער מסכים אז ערב פסח ביז חצות מעג איך דאס מאכן. ווער איז דאס? החייטין, דאס איז דער שניידער, והספרין, דער וואס שניידט די האר, והכובסין, דער וואס וואשן. און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. החייטין, פארוואס דער חייט, דער שניידער, שכן הדיוט תופר כדרכו בחולו של מועד. חולו של מועד וואס איז אסאך מער חמור'דיג ווי ערב פסח, אזוי ווי דארטן מעג איך עס, אויב אזוי אוודאי איז דא א היתר אויכעט פאר ערב פסח מעג ער דאס טון זיין ארבעט. והכובסין, דער וואס וואשט, שכן הבא ממדינת הים והיוצא מבית האסורין, מותרין לספר ולכבס בחולו של מועד. דער מענטש וואס קומט פון אונטערוועגנס, קומט ארויס פון תפיסה, ער מעג זיך שערן ער מעג דאך שניידן, און פאר דעם מעג זיך שערן און מעג זיך גיין וואשן בחולו של מועד, איז ווייטער זעה איך די זעלבע זאך, ס'איז דאך אסאך מער חמור'דיג חול המועד, ס'איז דא א היתר חול המועד, איז אוודאי און אוודאי ערב פסח מעג איך דאס אויכעט טון. עס פירט אויס רב ששת, ואי סלקא דעתך שכר פעולה שאין לו מה יאכל שרי, אויב האסטו מיר יעצט געוואלט זאגן אז שכר פעולה שאין לו מה יאכל, דער ארבעטער וואס האט נישט קיין עסן קען איך אים געבן א דזשאב כדי ער זאל צוקומען צו געלט, דאס הייסט חול המועד באמת קען איך צוקומען צו מאכן יעדע סארט ארבעט, ווייל אויב טרעף איך א plumber פונקט וואס האט נישט קיין געלט קען איך אים געבן א plumbing דזשאב, האב איך א שוסטער וואס האט נישט קיין דזשאב קען איך געבן שיך צו מאכן, יעדע זאך קען איך אים געבן די סארט ארבעט וואס ער טוט. און אויב אזוי קומט דאך אויס כל מלאכות נמי לישתרי, אויב אזוי יעדע סארט ארבעט וואלט געדארפט ווערן מותר ערב פסח, דהא איכא שכר פעולה שאין לו מה יאכל, ווייל דו זאגסט דו קוקסט אייביג אויף חול המועד. אה זאגט ער חול המועד איז דא אזא היתר, פארוואס איז דא א היתר? ווייל איינער וואס האט נישט קיין געלט קען איך אים געבן אזאן ארבעט, און אויב אזוי ערב פסח קען איך עס אים אויך געבן. נאר די פאקט וואס דארטן זעה איך אז איך זעה נאר דריי משלים, הייסט דווקא די דריי איז דא א היתר חול המועד, יעדע אנדערע סארט דזשאב איז נישט דא קיין היתר חול המועד. so אויב אזוי זעהסטו דאך א ראיה פון דא, קען איך דיך ברענגען א ראיה פון דא אז צו געבן איינעם א דזשאב פשוט צוצוקומען צו געלט, זאג איך לכאו' איז אסור, און פאר דעם זאגט די ברייתא, אה, דווקא יעדע זאך איז אסור, דריי זאכן מותר ווייל די דריי זאכן זענען מותר בחול המועד, אבער יעדע אנדערע זאך איז אסור. און פאר דעם פרעגט רב ששת לכאו' וואלט איך קענען ברענגען א ראיה פון דארטן, פונקט פארקערט ווי דו האסט מיר יעצט געזאגט, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך וואלט געזאגט אז שכר פעולה שאין לו מה יאכל איז אסור, און א ראיה פון דארטן. איז מתקיף לה רב פפא. איז רב פפא פרעגט צוריק צו רב ששת, און ער זאגט אים אזוי, איין מינוט, דאס הייסט אזוי, דו זאגסט מיך, פסח ערב פסח איז געשטעלט אויף חול המועד, און היות איך זעה דאך ערב פסח איז נאר דריי זאכן מותר, און די דריי זאכן ברענגסטו מיר, דאס איז מותר חול המועד, איז דאס אויך מותר ערב פסח, דאס הייסט די רעשט, אה, ס'איז אלעס אסור, און מוז דאך זיין אויכעט אז דאס דער מענטש דער פועל וואס האט נישט וואס צו עסן איז אויכעט אלעס אסור. פרעגט רב פפא אלא מעתה, בנין לישתרי, לכאורה לפי דיך, ווייסט לאז אפ דעם פועל וואס האט נישט וואס צו עסן. בויען לכאורה וואלט איך געדארפט קענען ערב פסח, שכן כותל הגואה לרשות הרבים, סותר בונה כדרכו מפני הסכנה. א וואנט וואס איז שיף אריין אויפן גאס אריין, חול המועד מעג איך עס אראפהאקן און צוריק אויפבויען. דאס הייסט ס'איז דא א היתר פון בנין, אויב אזוי וואלט איך געדארפט לייגן דעם היתר אויף ערב פסח אויכעט. און מתקיף לה רבינא פרעגט אים ווייטער רבינא די זעלבע זאך מיט א אנדערע משל, אלא מעתה לבלר לישתרי. זיין א סופר שרייבן מעג איך, שכן כותבין קידושי אנשים, גיטין, ושוברין. שובר מיינט א receipt, זאגן אז יענער האט טאקע צוריק געצאלט א חוב. זעה איך מעג איך שרייבן חול המועד. אויב אזוי זעהסטו דאך ווייטער האסטו נאך זאכן וואס איך קען מאכן, און דאס איז שוין אפגעלאזט צו אונזער הלכה צו איך מעג יא פאר די פועל נישט געבן קיין ארבעט, אבער די זאכן מעג איך זיכער געבן, און איך זעה נישט מ'האט געזאגט אז ערב פסח זענען די זאכן מותר. איז אלא מאי נישט געבינדן ערב פסח נאר מיט די זאכן וואס איז מותר אויף פסח אויף חול המועד, און פאר דעם דיין גאנצע קשיא זאגט ער הייבט זיך נישט אן, און פאר דעם זאגט ער לעולם זאלסטו וויסן נאר דריי זאכן זענען מותר ערב פסח, אויף חול המועד דא אסאך אסאך מער זאכן, די אלע זאכן זענען מותר, including די פועל וואס האט נישט וואס צו עסן ערב פסח, איך וויל דיר מסביר זיין, אלא אמר רב אשי זאגט רב אשי זאלסטו וויסן, מועד ארבעה עשר קא רמית, די צוויי זאכן צוזאמשטעלן, יעדע היתר וואס איז דא ערב פסח, נעם איך אייביג פון חול המועד, איך שטעל דאס נישט צוזאמען. מועד משום טירחא הוא, מועד איז אייביג האט צו טון מיט טירחא. וועלכע ארבעט איך מעג יא מאכן חול המועד וואס נישט האט צו טון מיט טירחא. ובמקום פסידא שרו רבנן, איז דא א שפעציעלע היתר, ווען ס'איז במקום פסידא איז דא א היתר אויף דעם. מה שאין כן ארבעה עשר משום צורך יום טוב הוא, די גאנצע הלכה פון ערב פסח צו מעג איך יא מאכן א מלאכה צו נישט איז געבויט צו איז דאס צורך יום טוב הוא צו נישט. און פאר דעם זאג איך דיר מידי דצורך יום טוב שרו רבנן, א זאך וואס איז די באמת איך דארף עס האבן לצורך יום טוב, ווי למשל גיין וואשן, זיך גיין שערן, זיך גיין עפעס א שניידער ארבעט, די אלע זאכן זענען אלעס צורך יום טוב, און דאס האבן רבנן מתיר געווען, און די אמת די היתר קומט ווייל ס'איז צורך יום טוב. א זאך וואס איך דארף האבן פאר גאנץ יום טוב מעג איך מאכן ערב פסח, און גראדע קענסטו אויך ברענגען א ראיה פון חול המועד, זעהסט חול המועד איז עס אויך גראדע מותר די זאכן, אבער נישט די כלל איז יעדע זאך וואס איז מותר חול המועד איז אויך מותר ערב פסח, ווייל די כללים זענען צוויי פארשידענע זאכן, איינס קוק איך צורך מועד, איינס קוק איך צו איז עס די גאנצע דארף איך עס האבן אויף יום טוב. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן די אמת'דיגע סיבה, דו ווילסט וויסן יעדע זאך וואס איז מותר ערב פסח, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן עס מוז זיין מידי דצורך יום טוב. גראדע זאלסטו וויסן האסט געטראפן דריי זאכן, און אויף די דריי זאכן זאגט ער זאלסטו וויסן אה, גראדע די דריי זאכן זענען אויך מותר חול המועד. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן מידי דצורך יום טוב שרו רבנן, מידי דלאו צורך יום טוב לא שרו רבנן. און פאר דעם זאג איך דיר לאמיר צוריק קומען צו אונזערע שאלה, דער פועל וואס האט נישט צו עסן, וויל איך אים געבן א plumbing job, איך וויל אים געבן א שוסטער דזשאב, וועלכע דזשאב וויל עס נאר זיין, וויל איך אים געבן כדי ער זאל צוקומען צו געלט. האבן געהאט א שאלה מעג איך דאס טון צו נישט, אויף דעם זאגט ער יא אוודאי מעג איך עס טון, הראיה מ'האט פריער געברענגט א ראיה פון די ברייתא, איי פסח? ניין ערב פסח איז צוויי דינים, מ'קען נישט צוזאמשטעלן די צוויי זאכן, ס'איז צוויי זאכן, ס'איז געבויט אויף אנדערע זאכן, און גראדע האסטו עפעס געהאט א צושטעל, אבער דאס פרעגט נישט אפ אונזערע שאלה, ס'פרעגט נישט אפ די פסק הלכה פון אונז, און פאר דעם זאלסטו וויסן אין לו מה יאכל די פועל מעג איך אים געבן א ארבעט כדי ער זאל צוקומען צו געלט.